Prezidente Repúblika konsidera nutrisaun ba labarik sira-ne'e importante tebes, tanba bainhira labarik la iha nutrisaun, mak sei iha problema ho sira-nia saúde. Xefe Estadu hato'o asuntu ne'e ba jornalista sira, kuarta-feira, loron 20 fulan Novembru tinan 2024, hafoin abertura semináriu internasionál kona-ba direitu ekonómiku, sosiál, kultura iha área fronteira, iha salaun Hotel Novo Turismo, Lecidere, Dili. Tuir Horta, nutrisaun ba labarik sira-ne'e importante tebes, tanba sira mak futuru nasaun nian, bainhira labarik sira la iha nutrisaun di'ak, sira-nia saúde mós la di'ak. Bom, se labarik sira fa'an de'it sasán, hanesan fa'an mantolun, fa'an kruk, balu komesa fa'an hahán ona sira lori hetan iha ki'ikoan, ladún to'o. Ha'u la preokupa ho ida-ne'e, tanba primeiru sira bá eskola. Sira bá eskola, i kuandu eskola remata, sira kraik, sira ajuda sira-nia família, la fa'an mantolun, ini mantolun. Barak liu, labarik sira hosi Oekusi. Ha'u sempre sosa sira-nia, sira vida la. I ne'e duni ha'u la preokupa. Preokupa liu problema de voz, liu subnutrisaun. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.